Nā, kua hinga tētahi o ngā tohunga tito waiata rongonui o te ao Māori. Nō te ata nei a Morvin Simon o Te Ati Haunui a Pāpārangi, Ngāti Apa me Ngāti Tūwharetoa i whakatewairua atu ai. I whakapau ia i ōna kaha katoa ki te whakaako kapa haka, tito waiata, me te manaaki i te reo me ngā tikanga Māori ki roto o Whanganui. Anei rā te pūrongo mō tērā Heru Titireia. I titoa e Morvin Simon tana waiata tuatahi i te wā he 14 noa iho ōna tau i Hato Pāora. He tangata i poipoi i roto i te Kātorikatanga. He kura Māori, he kura Katorika, he kura e mau ake anō i ngā uatanga o te whakapono, o ngā tikanga o ki a kui mā, a koro mā. I tupu ia i te ao waiata, he kaiako rōpū tira waiata ia, he kaiako kapa haka i te taha o tōna makau, a Kura Simon. He kaiako waiata, he kaituhi, he kaiako reo, tikanga, arā noa atu ngā mahi kua oti i a ia i ngā tau. Ko mātou okioko nei ka waiwai atu ai ngā tapuwae o toʻu, o rāua tahi, engari ko toʻu te mea e waiwaingia ake anō e rātou. Ehara i te mea mo te aha, engari koinā i runga i te mea ka noho ake no ratou ki Toroānui. I te tau 2012 ka whakamānawa ia e Te Wānanga o Awanuiārangi mō te kapa haka. Kua whakahōnoretia anō ia e te Kāwanatanga o Aotearoa. Kei te takiwā o te 70 ōna tau, 11 āna tamariki, tokowhia nei āna mokopuna. I tupu ia i Kaiwhaiki marae i Whanganui, ā, kāore e kore ka okioki ia ki reira. Ka takoto te tūpāpaku o Morvin Simon ki te kāreti o Hato Paora tae atu ki te Rāmere, kātahi ka haria ki te marae o Whangaehu, ā, mai reira ki te marae o Kaiwhaiki. Hei te Rā Tū, te 20 o Haratua, ka tū tana, tana uhunga me tana nehunga.